Штаттағы юрист сөйбетін көметін басқан ұрықтырам. Сақалартын бастығы юридическай наука докторы Михаил Федоров ағылыры болды. Мүтірәхіңе юристер ассоциациялары онына таттылуға бірге үлеләхіңе. Или баттастылар. Бүтін сақан ұротын кәскерін түстәбіт ұлуғаннақ жоннор ұтық таатты сірігер түрен өскен аспыттара. Олартын бірдестері Михаил Федоров болар. Кені жоғын олығын үлетін өйтетерген мүттірәхіңе юреппі тоғылыры істігінік ақталылар. Россия юристерин ассоциациятын саха сиринеага региональный отделениета уонна тааттылууга бирге үлелер сөбүлөн түһерестилер. Бутүмүгүнен тааттага ассоциация филиалы терилине. Иннигитин хилиеняга боско юридическай көме уонна бээ бырабын көмүскүргө сырдыты үлетин ыдыктара. Тенне бу билигин бырапка оолор академияларын эме териемит оолор бутун хукуну билилерге үйрети эме хаалаахын үлетин улуктоту болду. Ағыларға Михаил Федоров түріппіт күйға медицина наукатын кандидата Ольга Максимова эксперт бұғытынан үлеләті. Ағатын туғынан істіңнік кепсәті. Университетка отделение юриспруденция Канада толкуйга кире. Де он нас юрию кәті бұбыты келі. Де амкомға кире, де эти тоқтарға иннер Москва деки руководительдерге. Улсаннар он бут сарди. Ты что-то высюса он киглаха научное отделение спитера. Нар не брат турар, нар идеи те калет турар, то это тахталака сан тухарон кетер. Териячилер он гылжыттар Михаил Федоров агылдарын эннигитен үгэске кубулутан тахамын үрдетен ытарга сүбелестилер. Парасковия Татаринова Константин Карякин, Стас Никифоров, Саха телевидение те татта.